السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه جماعة رحمكم الله مرله في تسلل سكوت ممكن untuk dapat mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dengan kesyukuran itu kita layak memohon dan meminta agar diberikan lebih dari apa yang sudah kita peroleh dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman-Nya la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adhabi Lashadid. jika kalian bersyukur maka Allah akan tambah nikmat itu dan tidak selalu nikmat bersifat bendawi, tapi juga nikmat-nikmat lain yang dapat menentramkan jiwa kita di dunia dan menyelamatkan kita di akhirat tapi perlu diingat kata Allah kalau kalian tidak bersyukur mengingkari nikmatku maka sesungguhnya azabku pedih, bisa di dunia dan terlebih lagi di akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengelompokkan kita pada hamba-hambanya yang bersyukur. Alhamdulillah, kita lanjutkan kajian kita pada uh, Nur Taqwa wa Zulumatil Ma'asi atau Cahaya Taqwa dan Kegelapan Maksiat yang sudah kita pelajari pada bagian pertamanya di minggu yang lalu. Kita akan lanjutkan pada bagian yang kedua kata beliau yang mendatangkan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Yang kedua adalah kata beliau at-taqwa. Ketakwaan. Kalimat taqwa adalah kalimat yang amat sangat populer. Hampir tidak ada orang yang tidak menyebutnya, mengungkapnya dan bahkan menjadikannya sebagai tolak ukur sesuatu pada diri seseorang dan lain sebagainya. Namun secara jujur kita akui bahawa hampir tidak pernah kita tanyakan kepada pendahulu kita apa keterangan yang tepat contoh dari takwa itu sehingga Hampir setiap khatib bukan hanya hampir seluruh khatib memesankan memberi pesan kepada kita agar selalu bertakwa. Nah, marilah kesempatan baik ini kita manfaatkan untuk mendengarkan, menyimak dan mudah-mudahan kita dapat memahami dan mengamalkannya apa penjelasan yang ditulis dalam kitab ini tentang takwa? Kita simak pendahulu atau pendahulan penghantar beliau tentang takwa ini. Yang dimaksud oleh beliau tentang takwa adalah takwa Allah Azza wa Jalla fi sirri wal alan. Yaitu ketakwaan kita kepada Allah di waktu sendiri, di waktu tersembunyi maupun di hadapan khalayak atau di depan orang. Nah, beliau sebutkan secara umum kata dasar takwa itu secara bahasa Beliau jelaskan dalam bentuk yang amat sangat menggugah hati kita untuk melakukannya. Beliau katakan ayaj'al al'abdu ma bainahu wa bainama yakhafu wa yahdharuhu wiqayatan takihu anhu. Takihu منه. Beliau katakan seseorang membuat perisai tameng antara dirinya dengan apa yang ia takutkan agar terpelihara daripadanya ini kata beliau secara bahasa asal mana takwa secara bahasa lalu bagaimana kalau dikaitkan dengan Allah yaitu takwa kepada Allah kalau tadi secara bahasa seseorang membuat perisai antara dirinya dengan apa yang dia takutkan agar terpelihara dari kalau aku kepada Allah berarti ayya ja'al al abdu ma bainahu wa bainama yakhshawhu min rabbih min ghadabihi wa sakhtihi wa iqabihi seseorang membuat perisai penghalang antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala agar tidak tertimpa murkanya marahnya dan siksaannya bifat bi fi'li ta'atihi wa jitinabi dengan melakukan ketaatan dan berusaha keras menjauhi larangannya. Ini umum Pak ya. Kita sering dengar, kita sering uh, mendengarnya dari berbagai kesempatan dalam kajian, dalam ta'lim dan sebagainya. Dan yang bagus disebutkan di sini adalah ketika ada upaya orang untuk membuat dinding perisai yang menyelamatkan dirinya supaya tidak dimurkai, tidak dimarahi dan tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, beliau ambil penjelasan dalam muqaddimah ini dari penjelasan para sahabat. Nah, malam ini mudah-mudahan bisa kita sebut semua di antara apa yang dijelaskan oleh sahabat-sahabat terkemuka, kemudian tabi'in yang belajar dari sahabat dan ulama-ulama yang dekat beberapa ratus tahun dari kita. Di antara yang beliau sebutkan adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala Beliau adalah mufassir Al-Qur'an yang tinggal di Kufah, Irak yang muridnya begitu cemerlang dan banyak ya se level dengan Ubay bin Ka'ab di Madinah kemudian Abdullah bin Abbas di Mekah sama-sama ahli tafsir Al-Quran pada zaman sahabat. Jadi amat sangat layak <coughs> untuk didengar tafsiran mereka. Ketika beliau ditanya tentang ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, beliau jelaskan dengan tiga kalimat penjelasan tentang takwa. Beliau sebutkan ay uh, ayyuti'a fala yu'sa an fala yunsa di taati tidak dilanggar perintahnya diingat selalu dan tidak untuk dilupakan ini yang dimaksud dengan dengan takwa kemudian yang ketiga ay yushkar fala yukfar disyukuri pemberiannya bukan diingkari subhanallah tiga hal ini seperti kita melihat suatu tempat yang dibuka pintunya, satu tempat yang terselubung dinamakan gedung takwa misalnya, yang kita tidak paham apa isinya dan bagaimana memasukinya. Begitu beliau berikan penjelasan, ada tiga pintu. Seolah-olah Pak ya, tiga, tiga pintu untuk kita ketahui kalau kita masuk ke sana, ini yang harus kita lakukan. Pertama apa, Bapak, mentaati perintahnya dan tidak melanggarnya perintah-perintah Allah yang semua tertulis dalam Al-Quran. Kemudian tidak untuk diingkari, tidak untuk di, dilanggar, tidak untuk dimaksiati. Kalau Bapak kaitkan dengan penjelasan kita minggu lalu di waktu subuh, bagaimana orang jangankan taat kepada perintah Allah, kalimatnya pun digan, diganti, dirubah. Seolah-olah mereka menganggap Allah subhanahu wa ta'ala tidak bisa menyampaikan kalimat yang bagus sehingga khawatir melukai perasaan orang yang tidak beriman. Jangankan mentaatinya. Jadi ini makna takwa itu taat kepada perintahnya tidak dilanggar. Yang kedua, ayuzkar Ay wa la yunsa. Diingat. Diingat Allah itu diingat. Zikir di hati, di lisan dan mengingat apa-apa saja yang dilarangnya, apa yang diperintahkannya, apa yang disukainya, apa yang dicintainya, apa yang dibencinya. Ah itu zikir. Ya, betul ketika orang berzikir dengan mulut subhanallah, alhamdulillah, itu zikir. Itu zikir. Ketika orang salat juga itu zikir. Tapi yang sering dilupakan adalah Ketika kita berhadapan dengan sesuatu yang dilarang kemudian menahan diri itu juga zikir. Ketika kita melihat ada orang lain yang patut dibantu, kita bantu, itu juga zikir. Di mana letak zikirnya? Karena tahu kita Allah suka pada perbuatan itu. Kita tahu bahwa Allah memerintahkan, menganjurkan melakukan itu. Itu yang kita ingat, itu namanya zikrullah. Itu namanya zikrullah. Tapi kalau hanya membayangkan bahawa Allah ada di situ, Allah bagus saja, bagus saja. Adi ada perasaan bahawa seluruh apa yang kita lihat adalah kuasa Allah. Itu benar, itu bagus. Namun zikir adalah ingat kepada Allah lalu melakukan apa yang kita ingat. Saya berikan contoh yang paling mudah dan sederhana. Ketika bapak dipesan istri untuk dibelikan sesuatu Kemudian lupa Begitu melihat ada orang Sedang memegang sesuatu itu Bapak ingat Lalu pergi membelikannya Itu zikir Kalau ingat saja Tidak melakukannya Itu tidak disebut zikir Atau tidak disebut zikrullah Tahu Ingat Lalu melakukannya Ini yang kedua pak Kemudian yang ketiga Kata beliau Ayyushkar yushkar Fala yukfar Disyukuri bukan diingkari. Nah, sekarang masalahnya Pak, kita selalu membayangkan yang namanya anugerah itu yang enak kan Pak ya? Yang sesuai, yang menyenangkan, yang meringankan beban, yang memudahkan urusan. Ini betul karunia Allah Subhanahu wa taala. Tapi syukur kepada Allah dalam bentuk takwa ini, apa saja yang kita tahu itu pemberian Allah, menyenangkan, kurang menyenangkan, sesuai atau tidak sesuai, kita syukuri, itu pemberian. Saya beri contoh lagi, Pak ya. Orang mengharap anak laki-laki. Dia tahu bahwa anak lahir dari perut ibunya, dari perut rahim istrinya adalah pemberian Allah. Dia harap laki-laki, yang keluar perempuan, dia tetap bersyukur, meskipun ya, meskipun Pak ya, kita fitrah manusia berharap laki yang keluar perempuan masih ada. Perasaan kecewa tapi kecewa tidak menghalangi dia untuk mengucapkan alhamdulillah bersyukur telah diberi anak perempuan. Apa yang ada di balik itu? Dia tahu Allah yang paling tahu mana yang paling berguna, paling bermanfaat, paling cocok untuk dia. Ini yang penting, ini namanya syukur. Jadi mengucapkan alhamdulillah jangan ada di baliknya menggerutu, mengeluh, memprotes. Apa bentuk protes pak? Kemana-mana cerita. Wah, wedok meneh. Perempuan lagi. Padahal saya mau laki. Dia bersyukur, tapi dia cerita. Ini tidak benar. Walaupun dia sangat ingin. Demikian pula mungkin dari mulai kuliah atau tamat SMA yang dia harapkan sebenarnya istri seperti A, B, C, D, E, F, G, H. Banyaklah syarat-syaratnya. Kemudian setelah menikah, dia lihat istrinya secara zahir, ini sudah. Setahun, dua tahun, tiga tahun, kok tidak kunjung muncul B sampai F yang disebut itu. Ada rasa apa Pak? Kecewa. Tapi begitu dia paham bertemunya dirinya dengan istri itu karena Allah. Inilah sudah menurut Allah yang paling cocok buat saya. Inilah rezeki saya. Tak tahu hikmah di balik nanti apa. Alhamdulillah. Itu yang dimaksud Abdullah bin Mas'ud dalam kalimat ayyushkar fala yukfar. Pokoknya syukur kepada Allah. Sesuai atau tidak? Sesuai. Cocok atau tidak? Cocok. Wah, kalau begitu tak nikmat dong hidup. Ah, di sinilah perlu perbaikannya, Pak nikmat itu justru pada kesyukuran itu. Kalau Bapak mengejar nikmat menurut versi kita, tidak akan pernah sampai. Ini perlu diingat Pak ya. Kalau kita mengejar nikmat menurut apa yang kita bayangkan, tidak akan sampai. Silahkan kejar. Tapi kalau kita menuntutnya dengan apa yang Allah ajarkan dan Rasul contohkan, subhanallah didapat. Dari apa Pak? Dari mungkin balik apa yang tidak dibayangkan. Kegembiraan seorang ayah apakah melulu datang dari anak laki-laki atau melulu datang dari anak perempuan? Tidak. Dari mana? Wallahu alam bisawab. Allah berikan itu. Dari istri yang seperti apa? Wallahu alam bisawab. Yang pasti, yang jelas sekarang kita punya anak tidak punya itu rezeki Allah. Syukuri. Sekarang punya istri tidak punya itu rezeki Allah. Syukuri. Apapun bentuknya. Namun Allah yang Maha Rahman, Maha Rahim, kalau ternyata ada yang cacat secara syar'i, secara agama dan tidak mampu menghadapinya, silakan Allah perbolehkan untuk menghantar dia pulang. Tapi jika dia bersabar untuk memperbaiki apa yang cacat, apa yang kurang itu, subhanallah, disitulah dia akan naik derajat lagi daripada derajatnya yang lalu. Baik Pak, ini yang pertama. Yang kedua, dari Abdullah bin Abbas. Tadi siapa Pak? Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Sekarang dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Beliau menjelaskan takwa ini dalam dua bentuk contoh. Al-hasanah dan as-sayyi'ah. Hasanah adalah kebaikan. Artinya tidak ada kebaikan selain dari takwa. Beliau mengatakan lil hasanati untuk kebaikan dalam takwa itu adalah diyaun fil wajhi wa nuran fil qalbi wa sa'atan fil rizqi wa quwwatan fil badani wa mahabbatan fi qulubil khalq subhanallah kata beliau orang bertakwa itu yang melahirkan kebaikan apa kata beliau cemerlang di wajah cemerlang di wajah cahaya di hati kemudahan dalam rezeki kekuatan pada badan tubuh dan kecintaan di hati orang-orang atau di kecintaan pada makhluk. Apa maksud beliau? Takwa itu itu secara pasti kata beliau akan menjadikan orang yang dapat dilihat, dirasakan wajah ceria. Jadi ini tidak menggambarkan orangnya harus putih, hitam, legam seperti saudara kita yang kita cintai dari Nigeria, dari Sudan, dan dari Afrika. Subhanallah dengan ketakwaan wajah hitamnya itu betul-betul menggambarkan ada cahaya. Seperti orang Arab dahulu menuliskan sawda'un wadihatul jabini kamuqlatid dabbil gharir nah, ini ungkapan orang dulu Pak hitam legam keningnya lebar laksana mata kijang yang bening ah coba pernah lihat mata kijang Pak dari jauh Pak ya mata kijang itu putihnya putih betul-betul putih dan hitamnya betul-betul legam Perpaduan antara hitam mata yang hitam di tengah-tengah putih yang begitu bersih nampak elok, nampak cantik. Begitulah ibarat orang yang bertakwa meskipun wajahnya hitam tetap cem cemerlang. Dan salah satu ketakuan yang membuat wajah ceria apa pak? Solat berjamaah di masjid, kumpulkan sekali-kali sepuluh orang yang rajin berjamaah dengan sepuluh orang yang tidak. Bapak akan percaya ternyata ada cahaya. Subhanallah. Seandainya dibesarkan wadnya bapak ini, wahai terang kalah lampu. Seandainya. Seandainya Pak. Ya. Karena ada cahaya, tidak mungkin bohong beliau. Karena beliau ini penafsir Al-Quran yang didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi ahli tafsir. Apa kata beliau? Dia dia itu cahaya yang banyak di wajah. Kedua apa? cahaya di hati. Nah, orang kalau cahaya masuk di hati Pak, berarti yang on dalam hatinya itu yang baik-baik. Di dalam diri kita ada dua potensi. Potensi takwa dan potensi fujur. Wa nafsin wa Demi jiwa kata Allah dan proses penyempurnaan penciptaannya Wa nafsin wa masawwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha setelah disempurnakan jiwa kita lalu Allah ilhamkan di dalamnya potensi berbuat takwa atau bertakwa dan potensi berbuat fujur. Fujur itu lawannya. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang mensucikan jiwanya itu. Jadi yang on apa? Taqwanya. Kata beliau, wa nuran fil qalbi cahaya di hati. Berarti terang hati yang terus mendorong agar hidup terus adalah potensi takwanya. Itulah takwa. Cahaya. Jadi yang lain-lainnya, Pak, yang disebut dengan fujur tadi, segala hal yang mendorong kita berbuat buruk, hasad, dengki, ya, iri, dendam, buruk sangka dan lain sebagainya ada. Jadi kalau tiba-tiba muncul pada diri kita, jangan berkata, "Wah, ternyata aku ini masih jelek ya. Ternyata aku ini masih buruk" Padahal tiap hari solat berjamaah, tiap hari baca Al-Quran, uang ngaji lagi. Ta'lim maksudnya, ya? Tapi kok masih ada? Memang tak mungkin, tak ada. Ada, tetap ada. Namun dia apa pak? Ditutup dengan terangnya cahaya takwa. Kalau hilang pak, kalau hilang, tak berlaku hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata beliau, la hasada illa fisnatain tidak boleh iri kecuali pada dua hal saja. Rajulun Atahullahu Allahu Qur'anan wa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Yang pertama kita boleh iri orang yang diberi Al-Qur'an oleh Allah lalu dia menegakkannya malam dan siang. Dia baca, dia amal, dia baca dan dia amalkan malam dan siang. Iri boleh. Kok dia bisa? hebat. Aduh, aku ni kayak apa? Lalu dia berusaha untuk menirunya. Yang kedua, rajulun atahu Allahu malan wa huwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Yang kedua, laki-laki yang diberi harta dan dia berinfak di malam dan di siang hari. Iri boleh. Berarti iri itu memang sudah ada. Tinggal dia apa? Di manage kata orang sekarang ya. Di manage, diatur. Apa yang mengaturnya? nurut taqwa. Cahaya ketakwaan itu. Kemudian luas dalam rezeki. Bukan banyak Pak ya. Saatan luas. Ada orang pendapatannya banyak, luar biasa. Tapi sempit rezekinya, ya. Banyak. Ya sekali-kali saya berusin lihat siapa seorang si Indonesia paling banyak duitnya misalnya gitu ya. Untuk memastikan ini ini seperti contoh-contoh begini. Orang bertakwa luas rezekinya. Berarti ada orang yang tidak luas rezekinya tapi pendapatannya banyak. Ya betul kita lihat subhanallah. Ada cerita orang keturunan raja di Indonesia. Banyak peninggalannya, warisannya. Anak pengusaha banyak warisannya dan lain sebagainya. Apakah luas rezekinya? Ternyata sempit. Artinya manfaat harta yang begitu banyak untuk dirinya begitu sangat sempit. Bahkan saya baca tulisan di WhatsApp itu ada tulisan cerita yang saya anggap menarik, orang yang kaya raya semua punya ada. Ternyata rezekinya yang banyak itu tidak luas dirinya. Anaknya dua-duanya pergi ke luar negeri. Yang satu sibuk dan pekerjaannya, yang sibuk satu sibuk dan usahanya. Istrinya meninggal. Katanya, istrinya meninggal. Kemudian dia telpon anaknya, nak ibu mu sakit keras. Ya pak maaf pak, tolong dirawat saja. Kami tidak bisa pulang. Meninggal istrinya, nak ibu meninggal. Ya pak, tolong dimakamkan saja pak. Kami tidak sempat pulang. Kami besok ada pertemuan penting. Besok kami harus melaksanakan pertemuan dengan para pengusaha. Tertunduk, nangis, tidak ada manfaatnya. Rizki berupa ha? anak. Bukan harta saja, anak rizki. Kemudian semua yang aku kejar dalam hidup ini ternyata sama sekali tidak ada manfaatnya untuk saya. Ini namanya sempit apa luas? Sempit. Sempit. Tapi ada orang yang diluaskan rezekinya bukan dari sisi hanya ya, bukan hanya dari sisi jumlah pendapatannya. Ada juga orang yang hartanya banyak dan luas seperti Abdurrahman bin Auf, subhanallah batu aja dia pegang bisa jadi uang. Karena pandainya berdagang. Baik. Ini Abdullah bin Abbas, kemudian yang terakhir kata beliau waquwatan fil badan, yang keempat, banyak kuat tubuhnya. Kuat tubuh ini Pak, bukan kuat sterk, berotot, tidak kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Karena banyak orang kuat badan bersemangat ketika diajak main voli, main golek main bola, apalagi satu ini futsal, tenis meja, tenis lapangan dan lain-lain. Luar biasa. Tapi begitu hayya 'ala shalah tidak kuat. Berarti lemah badannya. Begitu selesai orang salat subuh jam setengah enam tiba-tiba dia semangat untuk lari pagi. Kuat secara fisik tapi tidak kuat untuk menegakkan perin perintah. Salat-salat. Tapi malas, lemah. Nah orang yang bertakwa Subhanallah diberi kekuatan walaupun Allah uji dia dengan sakit, dengan berbagai macam, tetap dia kuat menegakkan ibadah kepada Allah. Inilah kuat di badan. Kemudian yang terakhir, muhabatan fi kubil khalq kata Ibn Abbas Allah berikan kecintaan pada hati manusia. Jadi orang melihatnya senang, ada rasa cinta orang kepada orang bertakwa. Kenapa Pak ya? Tadi karena wajahnya ceria, hatinya bercahaya, tidak dengki, tidak hasad. Bagaimana orang tidak suka? Bagaimana orang tidak cinta? Tidak sombong. Ketemu orang, subhanallah, ketemu siapa saja. Yang baik, yang tidak baik, yang jahat, yang tidak jahat kepada dirinya, tetap saja dia seperti itu, tidak berubah. Tetap bercahaya, tetap bersinar. Itu membuat hati orang menjadi cinta kepadanya. Ini kata siapa? Abdullah bin Abbas. Kemudian yang ketiga, kata Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu sudah kita sebutkan beberapa di minggu yang lalu ketika beliau ditanya Abu Hurairah mat taqwa? apa itu takwa masih ingat Pak beliau menjawab dengan pertanyaan hal akhadta tariqan dha syaukin Pernahkah kamu lewat di jalan yang berduri? Kata yang bertanya, "Na'am, iya." "Fama san'ata? Apa yang kamu lakukan di jalan penuh duri?" Kata yang bertanya, "Idza ra'aitu syauka, adaltu anhu wa jawastuhu aw jawastuhu aw kasartu anhu." Dia bilang kalau saya melihat duri, aku menghindarinya atau melompatinya atau aku menahan langkahku supaya tidak terkena duri. Yang saya tanyakan kemarin, apa maksudnya hati berhati-hati? Kata beliau, wazakat takwa. Itulah takwa. Kemudian pernyataan Abu Hurairah ini ditangkap oleh salah seorang khalifah pada zaman Bani Abbasiyah. Namanya Ibnu Mu'taz. Beliau adalah khalifah yang diangkat setelah Al-Mu'tasim Billah diangkat pada sekitar tahun 252 Hijriah. Jadi khalifah yang masih dekat-dekat dengan zaman-zaman tabi'in dan sahabat. Beliau tangkap ini dan diungkapkan dalam bentuk syair mengatakan khalil khalliz dzunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa at Tinggalkan semua dosa kecil dan besar itulah takwa. Wasna kamashin fawqa ardhis syauki yahzar ma yara. Berjalanlah kamu seperti orang yang berjalan di tanah banyak duri, berjalanlah seperti orang yang berjalan di tanah yang penuh duri. Dia menunjukkan kehati-hatiannya. La tahkiran nasagiratan. Jangan pernah meremehkan yang kecil. Innal jibala minal hasa. Sungguhnya gunung itu terbentuk dari batu-batu yang kecil. Subhanallah. Ini seorang khalifah yang berkata, Pak, ya. Baik. Kemudian berikutnya dari penjelasan-penjelasan ini mudah-mudahan kita dapat bayangan yang cukup kuat Pak ya, apa takwa. Berikutnya dari seorang tabi'in namanya Talq bin Hubaib. Beliau ini tabi'in yang amat berbahagia. Kenapa amat berbahagia? Karena beliau bertemu dengan sahabat-sahabat yang terakhir dan belajar dari mereka dan beliau meriwayatkan hadis dari mereka. Beliau bertemu dengan Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Az Zubair bin Abdullah, Jabir bin Abdullah dan Anas bin Malik. Ibn Abbas kita kenal lahir tanggal eh, tahun ketiga sebelum Hijrah, meninggal tahun 68. Kemudian di bawahnya lagi yaitu Abdullah bin Umar, lahirnya tahun 11 sebelum Hijrah, meninggal tahun 73. Kemudian Abdullah bin Zubair lahir tanggal 1 Hijriah setelah hijrah meninggal tahun 73 juga. Kemudian Jabir bin Abdullah lahirnya tahun 16 sebelum hijrah meninggal tahun 73. Nah Anas bin Malik yang paling panjang umurnya beliau lahir tahun 10 sebelum hijriah meninggal tahun 93. 100 tahun Pak usianya. Usianya 100, anaknya 100. Berapa anaknya? 100 sampai 3,4. Wah, oh, masya Allah, kemeriah 9,7. Ini 100. Karena beliau didoakan Rasulullah, satu diberikan usia yang panjang. Yang kedua, semoga diberi anak keturunan yang banyak. Anas itu pembantu Rasulullah selama 10 tahun. Subhanallah, 100 tahun bonusnya jadi 10 kali lipat. 10 tahun jadi pembantu Rasulullah 10 kali lipat usianya 10 kali lipat anak-anaknya 100 anaknya Dan terakhir anaknya yang paling terakhir Yang meninggal tahun 179 Yaitu Malik bin Anas Imam Malik itu Itu anak beliau Jadi terakhir pada masa terakhir Wallahualam tak disebut berapa istrinya <laughs> Wallahualam berapa Ya dari Anas bin Malik. Nah, Talak bin Hubeyb ini belajar dari semua ini. Dari sahabat-sahabat ini. Nah, ketika beliau ditanya, "Mat taqwa?" Apa itu takwa? Bayangkan saja Pak, guru-gurunya ini sahabat-sahabat Rasulullah terkemuka, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Az-Zubair, Jabir bin Abdullah, Anas bin Malik. Semuanya sahabat-sahabat walaupun usia muda pada masa Rasulullah Karena Rasulullah hijrah ada yang berumur baru 10 tahun. Rasulullah hijrah ke Madinah ada yang baru lahir 1 tahun. Tapi kan tumbuh berkembang di tengah zaman itu dan belajar pada zaman sahabat. Nah, talak ini beruntung betul bertemu dengan sahabat-sahabat terkemuka dan perhatikan kalimat sederhananya dalam menjelaskan takwa. Hina yusuil an at-taqwa, ketika ditanya tentang takwa beliau berkata, "Anta'mala ta bi ta'atillah ala nurin min Allah Tarju sawab Allah. Sederhana tapi luar biasa. Apa katanya? Engkau beramal karena taat kepada Allah atas dasar cahaya dari Allah karena mengharap upah hanya dari Allah. Sederhana Pak dan sederhana enggak diamalkan. Kalau taat insyaallah ada usaha. Tapi kalau usaha taat kita beramal karena taat pada Allah dan atas dasar cahaya dari Allah dan hanya mengharap upah dari dari Allah. Ini takwa pak. Jadi apa yang kita lakukan betul-betul karena taat pada Allah dan ini usaha yang terus kita usahakan terus menjaga hati supaya tetap begitu. Dulu para tabiin berkata sampai usiaku menjelang mati ini yang terus ku pelihara ku jaga adalah bagaimana agar hati tetap ikhlas. Itu artinya ber, berbuat karena taat kepada Allah semata ikhlas. Kedua apa? Dari karena atau berdasarkan cahaya dari Allah. Apa itu cahaya Pak? Kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, "Wa 'allamani bi anna ilma nurun wa nurullah la yuhda li Kata Imam Syafi'i, "Guruku Waqi' mengajarkan kepadaku bahawa ilmu itu adalah cahaya dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang yang bermaksiat." Berarti cahaya Allah itu apa Pak? Ilmu Berarti beramal atas dasar taat pada Allah yang dasar taatnya apa? Ilmu bukan ngarang, Pak. Apa bentuk ngarang, Pak? Ada seorang sahabat namanya Abu Israil. Siapa namanya? Abu Israil. Dia berdiri depan masjid. Rasulullah bertanya, "Ada apa ribut-ribut?" Oh, kila Abu Israil. Oh, itu si Abu Israil. Kenapa? Dia tiba-tiba saja berdiri depan masjid mengatakan, Lan astadil Aku tidak akan bernaung Tidak akan berteduh Berdiri di terik matahari Asum walan ukal liman Aku akan terus berpuasa Dan tidak akan mengajak siapapun bicara Ngarang Pak ini Dia buat sendiri ibadah Ketaatan kepada Kepada Allah Tidak pakai ilmu Kata Rasulullah Kullahu sum Katakan kepada dia terus puasanya Ini berdasarkan ilmu Memang ibadah taat puasa. Dua, suruh dia berteduh karena itu bukan ketaatan. Tiga, ajak orang berbicara karena diam tidak mau bicara bukan ketaatan. Subhanallah. Dicontohkan pada zaman Rasulullah. Bunda, saya mulai besok mau saum bicara karena ada di Al-Qur'an yaitu Maryam binti Imran pernah saum berbicara hanya satu Pak beliau saja. Itu pun hanya beberapa menit Bukan sampai sore Hanya beberapa menit Ketika dia keluar Membawa anaknya Isa putra Maryam Apa kata datang orang-orang mencelanya Kok bisa kamu bawa anak Belum menikah, tidak punya suami Beliau minta isyarat Aku telah bernazar Tidak akan bicara sama orang Beliau tunjuk kepada anaknya Tajak aja sama anak bayi saya Dia bilang bagaimana Kaifa ukalliman nasa fil mahdi sabiyya? Bagaimana aku akan mengajak anak yang masih dalam buayan begini bicara? Tiba-tiba qala -tiba, ana Abdullah. Maka Nabi Isa langsung bicara dalam keadaan bayi mengatakan aku adalah Abdullah dan seterusnya nanti dibaca di surat Maryam. Ya, dibaca. Surat Maryam itu surat ke berapa? 19 setelah surat Al-Kahfi, ya. Kemudian ini bentuk taat harus berdasarkan ilmu berdasarkan cahaya. Kemudian kata beliau lanjutnya talak wa antatruka ma'siyatallahi ala nurin minallah takhabu iqaballah. Kemudian beliau berkata engkau meninggalkan maksiat meninggalkan maksiat-maksiat kepada Allah atas dasar ilmu dari Allah dan karena kamu takut siksaannya. Jadi jangan pernah percaya Pak ya kepada orang yang mengatakan kalau kamu tidak maksiat, masih takut karena disiksa berarti kamu belum betul-betul bertakwa. Tidak, ini jawabannya. Ada lagi yang bilang kalau kamu taat pada Allah, masih mengharapkan pahala dari Allah, kamu masih rendah, tidak itu tinggi. Siapa yang mengajarkan para sahabat? Ini kalimat. Jadi mengharap pahala dari Allah tuh bagus, luar biasa. Cuma perhatikan Rasulullah pernah menceritakan ada tiga kelompok nanti di akhirat ditanya ketika memasuk surga Allah bertanya kepada mereka ma limaza ta'malun ta kenapa kalian beramal itu kelompok pertama yang pertama masuk, yang pertama dimasukkan, apa jawabannya litudkhilani aljannah supaya engkau masukkan aku ke surga, itu tujuannya apa kata Allah, urkhuluhu adkuluha masuk sekarang ke surga. Bayangkan Pak. Kok dicela orang beramal karena mengharap pahala dari Allah. Yang kedua, setelah yang pertama, yang kedua, limaza ta'malun? Ta kenapa kalian beramal? Likai tudkhilani annar, supaya engkau tidak masukkan aku ke neraka, masuk surga. Dua. Baru yang terakhir, kenapa? Supaya engkau sayang pada kami ya Allah, masuk juga surga. Ada yang lain? Enggak ada. Semuanya mengharap pahala dari Allah. Satu pahala ingin masuk surga, yang kedua pahala tidak dimasukkan ke neraka, yang ketiga pahala supaya disayang, disukai Allah. Orang disukai Allah di mana tempatnya? Di surga. Bagaimana ada ucapan tak apa-apa aku di neraka? Yang penting Allah suka padaku. Cemana awak di neraka disuka? Tak bisa. Bagaimana caranya? Dan bagaimana ceritanya orang bisa masuk di neraka? Itu kalimat yang tak benar. Minta saja surga apa? Ali bin Abi Talib berdiri depan masjid mengatakan Allah ma'ajirni minan nar Allah ma'ajirni minan nar terus dia bilang, Ya Allah selamatkan aku dari neraka selamatkan aku dari neraka di tepuk pundaknya oleh Rasulullah sal al jannah, minta surga juga faham? minta surga juga, jadi janganlah kita mendengarkan kalimat-kalimat, pokoknya amal karena Allah, jangan mengharap jangan minta, Beramal karena Allah iya tapi minta tetap itu bentuk pengharapan kita kepada Allah. Siapa yang mempromosikan surga? Allah. Siapa yang mengancam menakutkan kita kepada neraka? Allah. Kalau Bapak tidak tertarik pada surga berarti promosi Allah gagal. Wah, wow, bagaimana? Harus tertarik. Rasulullah saja Rasulullah saja, Allahumma inni as'alukal jannah. Ya Allah mohon surga wa auzu minan nar aku berlindung kepadamu dari neraka. Kalau Bapak baca doa-doa Rasulullah yang begitu banyak dikumpul, itu mayoritas isinya apa? minta surga dan diselamatkan dari neraka. Itu yang harus kita lakukan. Baik, jadi taat pada Allah karena mengharap pahalanya. Terserah Allah berikan pahala dalam bentuk apa. Doa. Doa yang kita panjatkan, Pak, ini sampai jam 12 ya. Maksud saya jam 7 lewat 12. Ya. Ya, bisa ada 2 menit ya. Baik. Kalau itu sedikit aja 2 menit. Doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau doa itu dipanjatkan betul meminta pada Allah dan kita serahkan kepada Allah kapan Allah mau kabulkan, tapi tetap yakin dikabulkan. Walaupun kita tawakal serahkan pada Allah terserah. Kapan Allah kabulkan, tetap harus yakin. Karena Rasulullah mengatakan wa antum muqinun bil ijabah. Waktu berdoa kamu yakin akan dikabulkan. Rasulullah bersabda menceritakan tentang orang yang di surga nanti diperlihatkan pahalanya. Waktu diperlihatkan dosa-dosa yang akan diampuni sedikit dia diam tak berani bilang, kok sedikit ya dosaku ya? Takut bilang masih ada yang banyak Waktu diperlihatkan pahalanya yang banyak Dia bilang tak tahan Ya Allah rasanya aku belum pernah beramal sedemikian banyaknya Kok begitu besar upahku, pahalaku Apa jawaban Allah kata Rasulullah Inilah doa-doamu yang di dunia dulu Yang sering rutin kamu ajukan Dan tidak dikabulkan di dunia Subhanallah fa. Jadi doa yang kita panjatkan ini berbentuk apa di akhirat? Upah, pahala jadi berdoa saja. Minta. Masih ingat cerita Nabi Musa? Gara-gara ditegur oleh Allah tidak meminta. Sejak itu beliau tali sepatu pun putus minta. Coba. Tali sepatunya putus pun minta. Minta. Berdoa kepada Allah SWT. Nah inilah yang dimaksud dengan apa pak? taat kepada Allah atas dasar cahaya dari Allah. Kemudian meninggalkan maksiat juga atas dasar cahaya atau ilmu dari Allah. Jangan meninggalkan sesuatu pak kalau itu bukan karena ilmu dari Allah dan Rasul. Jangan taat kalau itu bukan ilmu dari Allah dan Rasul. Tak dihitung taat nanti. Contoh tadi ya berdiri di panas terik matahari, tak mau bicara sama orang. Tujuannya apa? Taat. Kata Rasulullah, suruh dia berteduh. Itu bukan ketaatan. Suruh aja orang lain berbicara. Karena diam itu bukan Maksudnya tidak mau berbicara itu bukan ketaatan. Suruh dia teruskan puasanya karena puasa itu ketaatan kepada Allah. Ada ilmunya. Ajalah. Mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah besok subuh Pak kita lanjutkan sedikit apa namanya bagian dari penjelasan tabiin tentang takwa dan baru kita lanjutkan ke khazanah sunnah insyaallah. Demikian kita akhiri subhanakallahumma bihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته